Sureti keda meda na tacake tiko vua na noda Kalou. Da marautaka tiko na gauna vinaka oqo, da kidavaki koya ni sa vakadonui laivi keda dua na tiki ni gauna. Sa vakawaletaka na noda bula o koya. Da katuba koya meda vakadinadinataka na Kalou. Vakadinadinataka tiko ni o koya na noda Kalou. Koya na noda iVakabula. Kidavaki koya. Masu, na masu na bogi vinaka nikua. Tamai keimami na neimami Kalou. Kalou na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, na Kalou yalo savasava. Vinaka sara vakalevu na gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nomuni tiko rawa vata kei keimami. Toro na gauna vinaka meu kidavaki kemuni Turaga. Kidavaka tu na nomuni kaukauwa. Kidavaka tu na nomuni yalodina. Kidavaki kemuni na neimami qasenivuli. Dau ni veituberi. Kemuni na iliuliu ni lakolako. Kemuni na kaukauwa ni Kalou. Solia vakadua vei kemuni na yalo i keimami. Semata dua vata kei kemuni Turaga. Na vakarokorokotaki duadua ga kei na yaca ni Luvemuni o Jisu Karisito. Na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Oria busataria rabakuya rabarandaria rabakuya labusandaria. Ni rokovi, vakacecere na yacamuni. Vakavinavinakataki na yacamuni. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Apa na Tamai keimami na neimami Kalou. Tamai Jisu Karisito na neimami iVakabula. Keimami tacake vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Na yalo e vakavinavinaka. Keimami vakavinavinakataka na veisereki, na veivagalalataki. Ni keimami lako tale mai kina vei kemuni vakamatavuvale. Ni kauwaitaki keimami e duadua, ni kauwaitaka tale ga na bula ni neimami matavuvale. Ni keimami na raica rawa, vakadinadinataka rawa. Sa i kemuni ko ni kacivi keimami, ko ni digitaki keimami. Keimami ucui kemuni ka itovo vata kei kemuni. Vinaka vakalevu na galala ko ni solia vei keimami na bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veimatavuvale duadua, veibula vakadua era vakarorogo tiko mai na yau oqo na Kalou. Sa vakatabui kina na gauna vinaka oqo na nodra bula e dua sara. Matavuvale duadua era vakarorogo mai. Yaca ni Tamana, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Vakarokorokotaki tu na yaca ni Luvemuni o Jisu Karisito. Neimami bula e dua sara ena yakavi vinaka edaidai. Sa soli ka cabori vakadua vei kemuni. Ni vakatakilakilataka tu nomuni kaukauwa, nomuni cakacaka mana, nomuni veisereki, na nomuni vakacegu, keimami na vakila tiko na bogi vinaka nikua. Tiko ni sa tiko vata kei keimami na Kalou ni veivakacegui, na Kalou na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na yau oqo, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na veisemati ko ni semati keimami tiko, dina keimami tu vakaveivakawaki na neimami Kalou. Ni vakavinavinakataki, ni vakagalalataki tu na bula, rawa ni keimami rogoca rawa, keimami raica rawa, keimami vakadinadinataka rawa. Na nomuni sala duidui ko ni na vosa kina vei keimami na bogi edaidai. Sa soli ka cabori vakadua vei kemuni. Ni mai tekivu, ni tiko e loma, ni vosa mai na neimami Kalou. Keimami gadrevi kemuni na yau vinaka oqo. Me cuva masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Amen and amen. Hallelujah. Oh, we give you praise. Hallelujah. Vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Tale ni dua na gauna vinaka. Veitaratara tiko ena mataka lailai, nanuma tu me dua na gauna. Gauna da kalougata vakalevu ni vakatara tu na Kalou, so na draki ni bula da lako curuma tu, noda vanua e Viti. Me da rawa ni raici keda lesu tale, raica na noda loma ni matavuvale. Da na kauwaitaka tiko na nodra bula. Na cava na ilakolako oqo era na rawata tale ga na bula tawamudu. Baleta kaya na vosa ni Kalou, na yalo taucoko e nona na Kalou. Na yalo ni qase, na yalo ni gone, na yalo ga ivalavala ca ena mate. Kena ibalebale na yalo ga sega ni vakabauti Jisu ena mate. Ko sa nodatou itavi kina na sota vakamatavuvale oqo. Meda na mai veituberi tiko na vision ni lakolako oqo. Me matata vei keda yadua sara, vei koya gone se cava na itaba ni bula e tiko kina, se cava na cauravou, goneyalewa, matata vei iko ta vata kei na. Matata sara vei keda na vision se na ka gadreva na Yalo Tabu ni Kalou da na rawata. Sa rawa ya, nanuma tiko na vision qo solia na Yalo Tabu. O koya na vakayacora sara. Na veivakadeitaki tiko vei keda me rawa ni da rawata vakavinaka sara. Na soli tu mai na kena itukutuku, soli tu mai na kena yalo. Dolava tiko vei so na kena katuba mo rawa ni raica rawa kina. Gaunisala mo rawa ni rawata kina na vision se na bula ni yalo savasava. Da sa kacivi vata tiko kina ena iotioti ni gauna oqo. Au vakavinavinaka vakalevu sa kidavaki kemuni tiko mai na vakarorogo tiko mai. Kidavaki kemuni na sema tiko mai na aua vinaka oqo. Au marautaki kemuni, marautaka tiko na veivagalalataki ni Yalo Tabu ni Kalou na noda bula yadua sara. Marautaka tiko na ituvatuva ni Kalou, rawa ni da mai veisemati tiko. Au marautaka tiko na ka yaco tiko baleta ni vuqa na gauna dau veitosoyaki vakalevu. Au saga meu veisiko yani vei na noda dui wasewase. Ia dau dredre vei au baleta ni dau vakatara tiko so na osooso dau tu. Ia qo dua na gauna vinaka. Rawa ni na ka e biuta vei au na Kalou, dau vinakata meu wasea sara yani. Me rawa ni vakabauta tiko ni uciwai qo na uciwai drodro, me uciwai e vinakata me vakadrodroi yani. Me rawa ni bula, me rawa ni na ciqoma tale tiko mai na itukutuku ni veisereki, se na itukutuku ni bula ni yalo savasava. Me rawa niu na solia tiko yani vei iko mo gunu kina ena siga vinaka nikua. Au vakavinavinaka kina na nodatou loma ni matavuvale. Au sa kidavaki kemuni yadudua sara. Kemuni tiko vakarorogo tiko mai na aua oqo, kemuni na qai vakarorogo malua mai dua na gauna ni dolava nomuni talevoni ni rogo na nomuni itukutuku oqo. Au sa kidavaki kemuni ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa noqu masu ena dua na gauna vinaka vakamatavuvale na bogi vinaka nikua. Da na mai raica kina na veika vinaka toka meda raica. Meda rawa ni kua ni cala kina e matana ena iotioti ni gauna oqo. Lesu mai o koya eda na tu duadua meda waraki koya, baleta ni da vakayacora tiko na ka e vinakata o koya vei keda yadua sara. Vakalougatataki kemuni na tiko na veiqaravi da sa mai veiqaravi tiko kina, se na vanua cava duidui da tiko kina. Vakabauta tiko ni Kalou e tiko kina me tokoni iko, me vukei iko ena veika sa biuta tiko e yalomu na Kalou mo vakayacora ena siga vinaka nikua. Vakalougatataki kemuni na Kalou ena bogi vinaka nikua. Nikua na bogi ni noda matavuvale. Na bogi ni masumasu. Na biuta tiko e yaloqu na Kalou me mai biuta ga, me mai vakadeitaka tu eso na itukutuku. De me rawa ni matata kina na nomudou masu vakamatavuvale. Cava soti na ka e bibi mo dou raica rawa. Baleta ni vinakati na Kalou meda rawata na bula tawamudu. O iko tale, o iko qase, se iko na iliuliu ni matavuvale, o iko na ivakabula ni matavuvale. O iko na ivakatawa ni sipi ena loma ni matavuvale. Iko na tarogi o iko ena vuku ni nodra bula na sipi. Ena bibi qo ni gadrevi kina na aua oqo. Ke bale ena noda loma ni matavuvale dau vuqa era dau vakabebe tu, vuqa era dau vakawelewele tu ga. E vuqa era dau sega ni dau via vakarorogo. Praise the Lord. Ia na noda itavi, o iko na ivakatawa. Tiko vei iko na kena yalo, tiko vei iko na kena itukutuku, tiko vei iko na kaukauwa. Mo rawa ni ciqoma kina na luvemu, mo rawa ni ciqoma kina na watimu. Me rawa ni yaco mai na gauna ya, eda na bula vata, eda na rawata vata na bula tawamudu ena vanua sa vakarautaka na Kalou vei keda ena siga vinaka nikua. Au gadreva meu sa wilika vei keda na itukutuku oqo me vakadeitaki keda tu ga na Kalou ena siga vinaka nikua. Au a biuta tiko na ulutaga tiko ga ni sota ni bogi nikua, set your house in order. Kena lesoni tu na raica tiko ga mai na imatai ni Tui, karua ni kedra ivola na Tui, na kena wase 20, na imatai ga ni tikina. Karua ni kedra ivola na Tui, wase 20, na imatai ni tikina. E kaya vei keda na vosa ni Kalou: Ena gauna koya sa tauvi Esekaia e dua na mate, ka sa vakarau ciba kina. A sa lako mai vua ko Aisea na parofita, na luve i Emosi, ka kaya vua, Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Mo tatau mada vei ira na nomu lewe ni vale, ni ko na mate ka sega ni bula. Vei keda na Kalou ena siga nikua. Kevaka Peritania, au na gadreva meu wilika tale ga vei keda na bogi vinaka nikua, kua ni na rawa ni via vakamatatataka vei iko na kena itukutuku. Kaya vei keda na vosa ni Kalou. In those days, Hezekiah became ill and was at the point of death. The prophet Isaiah, son of Amoz, went to him and said, "This is what the Lord says: Put your house in order, because you are going to die. You will not recover." Praise the Lord. E dua na itukutuku e sa via vakadeitaka tiko vei na Kalou, au tara na, ni wilika na itukutuku e via vakadeitaki au ni na ilakolako oqo, na ilakolako kei na icavacava. Dua na siga, dua na siga da na veitalatala kina. Dua na siga sa na lako beka o ta, sa na liwa o na, sa na liwa o ta, sa na kaivotu na gone. Ia ka bibi tiko me matata vei keda na itukutuku, set your house, put your house in order. Kena ibalebale mo kua ni beitaki ena vuku ni nodra mate na luvemu ni o sega ni tukuna vakadodonu vei ira na ka dodonu me ra kila. Sa ka sa vakatavulici ira na gaunisala me ra bula kina. Sa kena gauna oqo. Kau vakatara kina, au vakavinavinaka kina na gauna e vakatara tu vei keda na Kalou. Sa sogo na veilakoyaki, sa kena gauna oqo me datou veidikevi vakamatavuvale. Ta vata kei na, vakacava nomudrau veiwekani? Vakacava nodratou bula na isolisoli? Vakacava nodra bula o ira e loma sara ga ni matavuvale? Ena ka bibi au biuta tiko e yaloqu na Kalou na vuna au kerea tiko me da mai sota tiko ena bogi vinaka nikua. De mai rawa ni mai vakamatatataki eso na ka ena vuku ni noda bula yadudua kei na noda matavuvale. Nanuma tiko na ivakatawa ni sipi, ena tarogi ga na ivakatawa ena vukudra na nona sipi. Nodra bula kei na nodra tauvimate, se nodra sega ni rawata na bula tawamudu, se nodra rawata na bula, o na tarogi iko na ivakatawa. Sa na ka bibi kina vei kedatou ni siga vinaka, kedatou na siga vinaka nikua me da kila na ka me da cakava. Vanua matavuvale da kila na cava na duidui tu levu na, cava na vakatagedegede ni nodra vakarorogo na luveda, cava na vakarau ni, eda dui kila duadua tu nodra vakarau ni bula. Ia sa noda itavi me da vakadewataka tiko na itukutuku. Sega ni vakadewataka wale ga, mo bulataka sara tu ga na bula o iko kila. Ni ra na bulataka o ira na luvemu, o ira era muri iko tiko mai, era na rawata tale ga kina na bula tawamudu. Kena ibalebale, sega ni rawa ni o vosataka wale tu ga na itukutuku. Vinakati sara ga mo, o iko ta vata kei na drau bulataka sara tu ga na bula e vinakati. Baleta ya, kevaka era via raica na cava na loloma o ira na gone, me ra raica vei kemudrau, vei lomani. Ka ni rawa ni vuqa vei keda e calata tu na bula ni matavuvale. Calata tiko na loloma vakatama, loloma vakatina beka. Lai susu tani tu mai so na vanua. Ia so na ka, so na bolebole levu e bolei keda tu nikua. Ni yaga me tou na mai masulaka vata na bula ni matavuvale ni vinakati me da rawata taucoko na bula e vinakata o koya ena siga vinaka nikua. Kau sa vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ena dua na gaunisala vaqo, na italanoa, e tu na italanoa oqo, ni sa vakarau mate o dua na tauvimate, tauvi Esekaia na tui. Sa qai vosa vua na Kalou, vosa vei Aisea na parofita me lai tukuna vua, mo tatau mada vei ira na nomudou matavuvale. Vosa mada vei ira, kacivi ira mai. Vosa vei ira. Kena ibalebale dua na ka bibi tiko na kacivi iratou vata mai. Sa yaga na sota vata. Sa yaga na noda ka yaco tiko qo me da rawa ni mai sota vata kina. Me matata noda veiwekani. Me matata na noda Kalou. Me da kila tiko na bibi ni bula ni veisereki, na bibi ni bula ni yalo savasava, na vision ni lawalawa tou lako tu kina. Sega ni rawa tale na dua tale na gaunisala. E rawa ga ena vuku ni noda vakaveiwekanitaka na yaloda vata kei na Yalo Tabu. E me matata sara tu ga vei iko ta, matata vei na, matata vei iratou na gone, me matata taucoko sara vei kedatou ni bula ni yalo savasava, na bula e vakarota vei iko na Kalou mo rawata. Mai na imatai ni Pita na kena wase 1 tikina 15 kei na 16. E vakamatatataka tiko vei keda na itukutuku. Aleluya. Dou sa wilika vakavuqa tiko vei keda. Yaga me tou wilika tale tiko nikua. Matai ni Pita wase 1 tikina 15 kei na tikina 16. Ia ni sa yalosavasava ko koya sa kacivi kemudou, dou yalosavasava tale ga ko kemudou ena ivalavala kece ga. Ni sa volai, dou yalosavasava, ni sa yalosavasava ko yau. Praise the Lord. Kena ibalebale e dua na ivakaro sa soli vei keda. Ta me matata sara ga vei iko, sega ni rawa ni tukuna bula yalosavasava vei ira na gone kevaka o sega ni bulataka tu iko. Yalovinaka sara. Na sega ni rawa ni vakadewataka na bula yalosavasava. Sega ni savasava tiko nomu raici ta, sega ni savasava nomu raici iratou na gone. Tou cakacakataki kedatou sara ga na bula yalosavasava. E ivakaro ni Kalou vei iko. E na ka tale ga e gadreva na Kalou me vaka na vosa ni veibuli taumada. Tou ia tou bulia na tamata me ucui kedatou ka itovo vata kei kedatou. It's a requirement. It's a command. It's a requirement. Ka sa ka bibi kina vei kedatou ni siga na bula yalosavasava, na bula cabori vakadua. Bula tawasei, bula cabori vakadua. Kena ibalebale o tawasei iko tani mai na valavala ca, tawasei iko tani mai na gagadre kei vuravura, vakamatei iko tani, vakamatea na bula kece ya, o qai cabori iko vakadua vua na Kalou. Ena bula ni yalosavasava. Kua ni leqataka na ka era kaya na tamata. Leqataka ga mo matata tiko vei iko na ka mo cakava mo rawata kina na vision solia vei iko na Kalou ena siga vinaka nikua. Qo na vision ni Holiness Revival Fellowship. Ni lakolako tou lako tu kina ni matavuvale qo. E kaya na Kalou, kua ni leqataka na vision tale na veimatavuvale tale eso. Ko mada qo mo leqataka. Kevaka o lai leqataka qo, qai calata qo, sa na calata sara iko na ka e vinakata na Kalou vei iko ena siga vinaka nikua. Veivukei tiko me tou na raica rawa na ka e vinakata na Kalou ena siga vinaka nikua. Kena ibalebale na nodatou loma ni matavuvale me matata sara ga vei kedatou na ka e vinakata na Kalou. Kalou e sega ni dau, koya e sega ni dau cakava me dredre sara, me vavulici keda so na ka dredre, me da dredre kina kila na ka e vinakata o koya. Tou qai raica na imatai ni, na Efeso wase 6 tikina e 1. Vosa tiko na Kalou. Kemudou na gone, dou talairawarawa vei ira na nomudou qase. Praise the Lord. Ena ka sa vinaka vua na Turaga, ni sa dodonu oqo. Praise the Lord. Matai sara ni ka. Sega ni tukuna, sega ni tukuna, dou lako, dou lai cakava ena university, dou lai cakava ya, dou lai cakava ya, ka kece qo me rawa mai. Praise the Lord. Na Kalou e sega, o koya e cakava wale na ka rawarawa. Baleta ni cakava, ni o iko na talairawarawa, ni mo cakava na ka rawarawa, na Kalou na qai vakayacora na ka o vinakata, nomu tatadra. Levu na ka da gadreva tu i vuravura oqo. Iko cakava mada ga, ragone, iko cakava mada ga na ka e dodonu mo cakava. Talairawarawa vei ira na nomudou qase ena ka sa vinaka vua na Turaga, ni sa dodonu oqo. Qo dua na ka dodonu mo cakava. Talairawarawa. Praise the Lord. Dua na ka bula kamikamica vei kemi na qase ragone na bula talairawarawa. Au dua na bula gone talairawarawa ni vale, au sa dua na bula kamikamica. Sa vaka kina tale ga vua na noda Kalou, ni da talairawarawa na nona vosa. Marautaki iko na Kalou. Ka ga o vinakata ena solia vei iko, baleta ni o cakava tiko na ka e vinakati. Ragone, mai vale ka o vinakata na Kalou ya, kevaka o vinakata me sotavi tiko ta, talairawarawa tiko mada vua. O na qai raica kina na ka levu na vakayacora vei iko ta. Na vakayacora vei iko na. Vakauasivi na nomu Kalou. Na sotavi iko tiko, ni talairawarawa. Kena ikarua ni ka cakava vei ragone, o vakarokoroko. Vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu, oqo na ivunau taumada, sa dua kina na vosa ni yalayala. Mo vinaka kina, mo bula vakadede tale ga kina, tale ga e vuravura. Haleluya. Ragone, qo na itukutuku qaqa vei kemuni. Kau vinakata mo vakarokorokotaki rau na tamamu kei na tinamu. Kua ni beci rau, kua ni cakava so na ka me rau, me vosataki kina nomudou matavuvale. O na vakarokorokotaki rau, kena ibalebale o sega ni cakava dua na ka me rogorogo cake nomudou matavuvale. E vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Ena qai dua kina na vosa ni yalayala vei iko. Qo na ivunau taumada, ena dua kina, ka dua kina na vosa ni yalayala. Ko na vosa ni yalayala oqo me dede kina nomu bula ena vuravura. Mo bula vakadede tale ga e vuravura. Ena vosa ni yalayala. Tukuna vei iko na Kalou ni o sa talairawarawa tiko vua. Ena vuku i keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Kena ibalebale ragone, nomudou mosimosi vakamatavuvale, ke o vakila ni yali tiko vei iko na bula ni talairawarawa vei ira na qase, yali tiko vei iko na bula ni vakarokoroko, o cakava tu ga na lomamu, o cakava tu ga eso na ka e vakacudrui rau tu o taki na, o sa mai bula iko tiko na, o vakarorogo tiko mai vale nikua, yalo vinaka sara. Cakava dua na ka, cakava kina dua na ka, na noda mosimosi tiko na bogi nikua, tou masulaka. Kerea na Yalo na Kalou me na yalo ni talairawarawa. Kerea vua na me sereki iko vinaka, na yalo ni vakadonui iko, na yalo ni rere, na mavoa tiko vei iko. So na mosi tiko vei iko. Me sereki tani. Baleta ni na mosi ya vakavuna tiko nomu sega ni vakarokorokotaki rau tiko taki na. So beka na ka rau vakacaurotaka kina, au nanuma iko ni o sa biliraki kina. Yalo vinaka, sa sega ni kena ibalebale e sega ni wale ni biliraki mai vale. Mo cakava so na ka e veicalati vei rau kece. Na iwali ga ni rejection na acceptance. Ciqoma. Yalo vinaka, sa rawa ni ciqoma o Jisu. Ciqomi iko, ciqoma e vuku i keda na kai vuravura, na noda ivalavala ca. Ya tale ga na bula e vinakata na ragone, ragone, meda ciqoma tiko. Qo vei keda dau vakila na dredre, sa vakila ga dua na tacimu sa lako tiko mai, soli tiko ga vakalevu vua na drega, soli tiko ga vakalevu, soli vei iko e dua, vua e rua. Baci dua tale na gauna, baci lako mai vica na ice cream, kalilai ga na memu, a via kali vale na mena. Qai katolu ni gauna, qai dua tale ga, au sa rejected. Sa nanuma iko ni o koya e vinaka cake vei rau. O ta e totai koya tiko. E so na vanua ka lalai dau vakabeca tiko. Yalo vinaka sara. Au kerei iko ciqoma na ka taucoko e yaco tiko. De dua na inaki ni kena yaco tiko vei iko ya. Mo rawa ni raica kina na ka levu sa caka tiko vei iko ya, kena ibalebale dua na ka levu e vakarautaka tiko vei iko na Kalou. Ciqoma, o na qai vakadinadinataka kina. Ciqomi ta, ciqomi na, sereki rau. E rau sa yali oti vuravura oqo. Kua ni leqa, na Yalo Tabu ni Kalou tiko oqo, kerei koya, Turaga na Yalo Tabu, Kalou na Yalo Tabu, kerei kemuni ni vakadewataka vei ta vata kei na, niu sa lomani rau. Au sa ciqoma na ka rau caka vei au niu se gone. Ni vakadewataka vei rau niu sa lomani rau. Ni vukei keda na Kalou, kena ibalebale na Yalo Tabu sega ni dredre vua e dua na ka, koya na vakauti koya. Se tiko mai Etesi, se tiko mai vei, wawa tiko na ka, na yalo i ta vata kei na, na Yalo Tabu ni Kalou na vakauta kina, me lai tukuna kina. Vakadewataka vei rau ni o sa lomani rau. Ena ka rawa ni cakava vei iko na Yalo Tabu ni Kalou. Na ka o cavuta na Yalo Tabu ni Kalou na cakacaka kina. Na vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Na Kalou e vinakata mo sereki, baleta ni kece ya na ka kece sa yaco oti na sega ni rawa ni o veisautaka. Sa rawa ni o sereka. Kila na, kerei koya na dauniveisereki, na kaukauwa ni Kalou. Me vakauta vei rau na vanua rau tiko kina. Ni ko sa lomani rau, sa ciqomi rau ena bogi vinaka nikua. Aleluya. Ragone, talairawarawa. Ka bibi duadua, talairawarawa vei rau ta kina. Aleluya. Au dau yaco na imisio meu dau qai tukuna tiko vaqo, me dua na gauna meu tukuna vakadua vua varua, sa mosi sara ga na yaloqu. Aleluya. Baleta a sega ni noqu bula. Au bula mai, au vakila tiko vakila dua na gauna, dua na bula oqo dau sega ni rawa vakadua niu na sega ni tukuna kina na sega. Niu sa talai meu lako dua na vanua, au na lako ga. Talia bogi, se cava na draki ni vanua tiko kina. Na bula ni talairawarawa, vakavinavinakataka na Kalou, oqo na bula, dua na bula a vakasulumi mai kina na Kalou. Na gauna sa kalilai mai kina me yacova tu nikua. Kau vakavinavinaka kina vakalevu niu rawa ni mai wasea tiko vei kemuni. Au qai mai yacova tu dua na vakatagedegede ni bula oqo na sa va, oqo na sa sika mai na ulu oqo, au sa vakavinavinakataka niu sa rawa ni vakadewataka vei iko. Vei au lako curuma e levu na ka oqo, baleta niu talairawarawa tiko ga. Au cakava tiko ga na ka e tukuna vei au na Kalou, au a talairawarawa tiko vei rau na qase na veigauna kece. Kau sa rawa ni mai vakadewataka tale ga vei iko nikua na ka e vinakata vei iko o koya, mo rawa ni o bula kina ena siga vinaka nikua. Vakarokorokotaki rau tiko na tamamu kei na tinamu. Mo bula dede kina e vuravura. Me na vukei keda na Kalou. Au sa tale vei kemudou na, keda na qase, aleluya. Dou na qase, tina e va, kemudou tale ga na qase, dou kakua ni vakacudrui ira na nomudou gone, ia dou vakavulici ira ena vunau kei na ivakavuvuli ni Turaga. Me vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Kua ni dua na yalo ni veivakacudrui, kena ibalebale kua ni cakava eso na ka me veicalati. Na ka ni vuravura oqo, nomu dodonu o iko, nomu ka ni vuravura oqo, kevaka sega ni lako tu na loloma, sega ni lako tu me vaka na vosa ni Kalou, levu na ka o na vakayacora ena kauta ga mai na rarawa e loma ni matavuvale. Ena kauta mai na cudru, na duidui ki na yalo, duidui ki na vakarau na raica na ka. Yalovinaka sara. Me dua bula na vanua keitou vakarorogo kina. O ta vakarorogo kina, o na vakarorogo kina, keitou na gone dau vakarorogo kina. Dua vata na vanua da rabita kece kina na matanitu. Ke sa rawa ni talairawarawa na gone, sa rawa ni ra vakarokorokotaki ta, o ta tale ga me kemudrou na itubutubu, drau yalovinaka sara. Na ivakavuvuli me dodonu savasava, na itukutuku vinaka i Jisu Karisito me vakadewataki tiko e loma ni matavuvale. Sega ni tukuni wale ga, me bulataki, me drau bulataka sara tiko ga na bula e vinakata na Kalou. Baleta na bula ya era na vulica kina, era na cakava rawa kina na ka e vinakata na Kalou o ira na tiko e loma ni vale. Me na vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Kua ni cakava so na ivakavuvuli me veicalati. Da tukuna ga oqo, e dua tani na bula da bulataka. Da tukuna lai lotu, iko sega ni lai lotu. Praise the Lord. Da tukuna me ra talairawarawa, o iko qai talaidredre. Na yalo, na bula ena kauta mai na veivakacudrui e loma ni matavuvale. Kena ibalebale iko mo tukuna sara tiko ga na ka ga o bulataka tiko. Na vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Kena ibalebale ia dou vakavulici ira ena vunau kei na ivakavuvuli ni Turaga. Kena ibalebale itukutuku vinaka i Jisu Karisito, na vosa ni Kalou me wasei tiko ena loma ni matavuvale ena veisiga kece sara. Ragone, kevaka sa sega ni dede, sega ni rogoca, masulaka tiko. Turaga, au masulaka na bula nei ta vata kei na. Ke rawa ni rau, na vosa ni Kalou sa matata tu. Ke rawa ni rau veivuke tiko me rau vakadewataka tiko vei keimami na vosa ni Kalou. Sa keimami yacova e dua na gauna sa matata mai vei keimami na ka dodonu me keimami, sa vinakata tale ga me keimami raica na, baleta ni rau na cakava, rau na bula kina, keimami na bula tale ga kina na loma ni matavuvale. Kena ibalebale tiko na nodatou itavi. Kena ibalebale dua na qase kevaka era sega ni talairawarawa tu na gone, sega ni vakarorogo, cakava tu so na ivalavala ni bula e vosataki ena matavuvale. Nodatou itavi me tou masulaka. Tou vosa ena loloma, tou vosataka na loloma, tou qai masulaka tiko, kerea na kaukauwa ni Kalou me ra cakava rawa kina na luveda na ka e vinakati. Me na veivakavuvuli kece me lako tiko, me lako vata kei na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou e sinai tu na loloma. Sinai tu na veivosovosoti, sinai tu na veiciqomi. E caka tu na kena inaki savasava. Sega ni caka tiko ena yalo ni cudru. Kevaka na yalo ni cudru, sa na ciqo, dina ni kuita, ia sa na ciqo tiko na cudru ya na gone, na luvemu. Vinakati me caka na loloma. Ka kece caka tiko i vale, me caka tiko na, me dau vakavulici ira tiko na vunau kei na ivakavuvuli ni Turaga. Na itukutuku kei Jisu Karisito, na itukutuku ni bula, na itukutuku ni loloma, na itukutuku ni vosota vakadede, ni yalomalumalumu, ni yalomalua. Ko na itukutuku e vinakata na Kalou me wasei tiko e loma ni matavuvale ena veisiga kece sara. Ena vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Eso na itukutuku kevaka e mavoa tiko na loma ni matavuvale, nodatou veiwekani vakamatavuvale, vu ni so na duidui tu kina. Nodatou itavi na gauna vinaka e vakatara tu na Kalou me vakavinakataki. E tu na duidui, ke tiko na duidui, qo na kena yaga, yalovinaka sara. Sa dodonu me tou na taroga tiko so na taro bibi ena nodatou bula vakamatavuvale. Dau tu na duidui, so dau yaco na basika na veitosoyaki tu ni veilesi vakacakacaka se na vanua biu tiko kina na Kalou. Da dau veitosobo. Ke a tiko na duidui vei ta vata kei na, so na gauna dau basika so na veicudruvi se na veiyavalavala e loma ni matavuvale, sa na dau kau lesu tu mai kina. A tukuni ga me tou se tu ga mai kea. Praise the Lord. Qo tou sa mai tu i ke, tou sa qai raica tu na kena dredre. Dau yaco mai so na veivosaki vaya na gauna ni sa dodonu me matata vei kedatou so na taro levu dodonu me da taroga. A cava sara mada na vuna au tu kina i ke? A cava sara na levu ni vanua tu i Viti qo, tiko na koro, tiko na masu kina, tiko na, tu na, se cava sara mada mai vuli tiko na koronivuli qo, ra tiko na ragone, tiko na koronivuli mai kea, tiko mai kea. Ia cava mai tiko kina koronivuli? Taroga tiko. Ena siga vinaka nikua. Nanuma tiko vakavinaka. Na Kalou e kila vinaka na vanua qai solia na kena inaki. E sega ni biuti iko vakaveitalia. E dua tiko ga na inaki biuti iko kina, mo raica tiko ga vakatawa. Se tiko mai na ulunivanua, se tiko i Buca, se tiko sara mai wasawasa, i vei na vanua biuti iko na Kalou. Nanuma tiko, nomu itavi tiko ga mo raica. Work it, take care of it. Vakabauta tiko ni Kalou e vakavuna. Baleta sa nanuma iko se vakacalaka na nomu lako kina, nanuma iko ni sa sobotaka na nomu tiko ya. Ia sa na sega ni dua na ka, na sega ni cakacaka kina na Kalou. Kevaka mada ga mani cala, kevaka mada ga ni veicalati, na Kalou o koya na veisautaka me donu, me rawa ni rawa kina na inaki ni nona kacivi iko. O koya e rawata. Sega ni dua na ka dredre vua. O na qai vakadinadinataka, o, sa dina. Sa yaco dua na ka au sa qai raica rawa kina. O, ko qo bagi na inaki e kauti au mai kina kei na Kalou. O na siga vinaka nikua, qai vakatawana tiko na Yalo Tabu kei na mai vei iko, na kauti Jisu mai vei iko. Ni sa tiko Jisu, ena qai matata vei iko na ka kece tu e yasamu, o ira na cuva ga vei Jisu. Ni sa maroroya, ka o sega ni vakabauta rawa ena yaco. Kece na Kalou ena siga vinaka nikua. O na qai vakadinadinataka kina na bibi ni vanua biuti iko kina na Kalou. E sega ni dua na ka e vakacalaka. Sega ni dua na ka e vakacalaka. Nanuma wale tiko ni vakacalaka baleta ni iko sega ni ciqoma tiko na vanua o biu kina. Tiko dua na vanua iko nanuma tiko kina mo yaco kina, iko sa yaco kina. Nanuma tiko na Kalou e kila vinaka tiko. So na ka via dilitaka rawa na Kalou vei iko ni bera ni yaco na vanua ya. Baleta mo nodra ivakalougatataki na vanua sa biuti iko kina o koya. E vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Sa vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Rawa ni tou mai veiwaseitaka tiko so na itukutuku me vukei keda, meda qai masu na loma ni matavuvale eda sa masulaka tiko. Noda bula vakaveiwekani, a vinakati na unity na loma ni matavuvale. Tou na qai dua vata na loma ni matavuvale ni tou sa vakadinadinataka tiko na veivuke ni Yalo Tabu. Ni vukei kedatou tiko me tou qarava rawa na nodatou itavi, na kaukauwa ni Kalou. Tou maroroya na duavata ni Yalo Tabu. Sa vakaduavatataki kedatou kina na Yalo Tabu ni Kalou ena siga vinaka nikua. Me tou maroroya na duavata. Kena ibalebale sa vinakata na duavata e loma ni matavuvale. Ta me rai vei Jisu, o na me rai vei Jisu, ragone rai kece vei Jisu. Sa dua ga na noda objective loma ni matavuvale. Dou vakaraici Jisu ga, ko sa tekivuna na sauma na vakabauta. Dou vakila na dredre loma ni matavuvale ke duidui na takete da via taketaka. Ke dua via sagai koya ga, dua via saga me sa qarava na Kalou, dua sagai koya. Na vakadinadinataka tiko. Ena rawarawa na ka kece. Dina ni dredre na ka da lako curuma, e rawa ga ena vuku ni noda duavata tiko ena siga vinaka nikua. Sa vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou. Sa mai rogoca rawa tiko, e rawarawa wale tu ga na ka me caka, sega ni dredre. Ragone, talairawarawa ga. Vakarokorokotaki rawa na tamamu kei tinamu. Dua na qase, kua ni vakacudrui ira, kua ni tukuni vei ira so na itukutuku ni mosi ni mavoa. Kua ni kauta mai, so dau vakadewataka so na itukutuku e kauta mai na rere, kauta mai na taqaya, kauta mai na caca veiwekani. Kua ni kauta mai, me kauti ga mai na itukutuku vinaka, na vunau kei na itukutuku vinaka i Jisu Karisito. Na ivakavuvuli e vinakata na Kalou me ra vakavulici kina, na ivakavuvuli ni Turaga o Jisu Karisito. Ena loma ni matavuvale, yalo vinaka sara. Au sa via mai vakadeitaki keda na bogi ni noda masumasu vakamatavuvale na bogi vinaka nikua. Sa vinaka me tou set your house in order. Me matata sara ga vei keda yadua na o cei sara mada o yau ena loma ni matavuvale. A cava sara mada au mai biu kina i ke? O cei sara mada o yau ena loma ni matavuvale? Au sa na tara dua na mataroga. Sega ni o ka wale o iko, digitaki iko mai na Kalou mo mai lewena na matavuvale qori. Kacivi iko mai na Kalou. Kakua ni o veivutunitaka dua na ka, kakua ni o, na Kalou sa kila tu na ka mo cakava. Ka mo cakava, sereki iko ga vakavinaka. Wareca tiko ga lomamu, vakatawana tiko ga na vosa ni Kalou, na Yalo Tabu ni Kalou. E ya ga na ka mo cakava. O na qai sarava tiko kina na ka levu era cakava na Kalou vei iko. vakadinadinataka tiko na veitotaki ni liga kaukauwa. Ko sega vakadua ni lekaleka dua na gauna me ia tiko na veivueti. Sega tale ga ni bibi na daligana me sega ni rogoca tiko na nomu tagici koya tiko ena siga vinaka nikua. Sa ka bibi kina vei keda. Cava sara mada tu kina ke? Au vakavinavinakataka na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, se cava na ka era kaya na tamata, au vakavinavinakataka. Baleta ni qo na vanua kau tiko mai kina na Kalou. Au vakadinadinataka na gauna kacivi au kina na Kalou meu tu tiko mai Nadi. Sa cakacaka tiko, sa cakacaka tiko Radini. Sa qai levu na galala. Qai sa vakadonuya na Kalou, sa vosa na Kalou, sa vakaio na Kalou meu sa lako mai Yaqara. Lako mai Yaqara mai dredre sara. Ni saga tu cake tiko na kabani. Sa dua na gauna dredre lako curuma tu na gauna ya. Au vakavinavinaka vakalevu na Kalou niu talairawarawa mai. Dina niu sotava na dredre, na vakacegu, sa mai donumaka tiko na vanua au cakacaka tiko, sa yali. Ia sa qai mai oca, sa mai sega na cegu. Sa toso cake tale vakarau na gauna, qai sega ni vinaka sara na dredre tu na noda veisaumi na veimacawa. E so na ka yaco. Ia au ciqoma tiko baleta ni au sa vakadinadinataka ni Kalou sa biuti au mai kea. Au vakavinavinaka, sega ni dede. Vale ga sa nawa. Veivuke ni Kalou. Au bula kina o yau, niu talairawarawa. Au vakadinadinataka tale ga. Qo tale ga na vanua mai tubu cake na bula. Qo e raica tiko, sa mai tu qo, baleta qo na tereni a caka mai vei au kea. Koya ko mo kua ni leqataka na vanua e biuti iko na Kalou. Leqataka ga mo vakabauta. Qo na vanua. Au vakavinavinakataka na Kalou. Ni biuti au eso na vanua na Kalou, sa mai vulica kina, sa mai vakadewataka tu vei iko. Au sega ni tukuna tiko vei iko na ka au sega ni cakava, au sa vaktukuna tiko vei iko na ka au sa lako curuma mai. Sega ni lakolako rawarawa. Sa kena ki ga nomu rawa ni accept. Ciqoma tiko na ka taucoko caka. Baleta o kila tiko ni nomu Kalou ko tiko i loma qori e ka levu cake o koya, e lailai na ka o lako curuma tiko. Dina o sotava na yagomu qo na rarawa mamada, ia na yalomu e kunea tiko na vakacegu baleta o cakava tiko na ka e vinakata o koya. O talairawarawa tiko vua. A na ka bibi au gadreva tiko vei iko. Ke o vakila tiko na dredre, o lomatarotarotaka tiko na vanua o tiko kina. Taroga tiko, a cava mada na vanua o tiko kina ke? Aleluya. Na Kalou e vakatara mo tiko kina kece. Baleta e tiko kina eso na ka o na vulica kina, o na tubu cake kina ni o ciqoma. Praise the Lord. Me na vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. O cei mada o yau? O iko. Me matata o iko nomu, o iko ena vanua oqori. O iko tu i keri mo mai dewadewa ni bula. O iko mo tiko mo mai sereki iko. Ni sa sereki iko, o na qai sereki ira na tu e yasamu. Ena vanua mo tu i keri me ra ni sereki, me ra bula tale ga, dou na raica ga niu sa bula. Era na qai bula tale ga. Tukuna o Jisu. Niu sa bula tiko ga o iko na vanua ni veiqaravi tiko, na vanua cava tiko kina, era na qai bula, era tiko na bula na kabani, bula na vanua ni cakacaka, na ka ena vakayacora na Kalou. Who am I? O iko na tu ira na bula. O iko na tu ni Jisu tu i keri. O iko na iyaloyalo kei Jisu ena vanua oqori. Ena vukei keda na Kalou. E so na taro bibi, o dou sega ni matata. Sa so era mai vakayagataki au ga era. Ia qai cava na vu ni nomu lako i keri? Ena vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Lako i keri mo rawa ni vakayagataki. Me ra bula kina na wekamu ena siga vinaka nikua. Ena vukei keda na Kalou. Dua na taro, e dua beka na leqa tiko vei au? Dua mada taroga. Sega ni tukuna mo vakadonui iko tiko, taroga, isa Turaga. Dua beka na ka au sega ni cakava tiko vakavinaka. E so na taro levu dua mada taroga tiko na vanua da tiko kina. Ena vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Ke sa dua na ka tiko vei au, ni vakaraitaka vei au. Qai vakaraitaka tale mai na gaunisala meu vakavinakataka kina. Ena vukei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Vinakata tiko nomu bula, vinakata o iko me vakilai na vanua o tiko kina. Me ra raici Jisu o ira na vanua o tiko kina. Me ra ni, ena nomu tukuna tiko na itukutuku kei Jisu ni o bulataka sara tu ga na ka e vinakata o koya ena siga vinaka nikua. So na taro, dua na taro ni taroga, a cava beka? A cava beka au rawa ni cakava o yau? Meu tokona kina na ka e, na cakacaka e vinakata na Kalou. Ena vanua ni cakacaka au tiko kina, se na koronivuli au tiko kina, se na soqosoqo lotu au lewena tiko, se na matanitu au tiko kina, se i vuravura, na ka e cakava tiko na Kalou e vuravura. E cava beka na ka? E dua beka na tiki ni, dua beka na vu ni noqu kacivi meu rawa ni vukea kina na Kalou, meu veivuke kina kei na vakatucaketaki. Na ka e cakava tiko na Kalou e vuravura, e vakadewataka tiko na lomana. Itutu vinaka i Jisu. Taroga, how can I be a part of what God is doing in this world? Taroga, mo cakava beka, cava me, qo so na taro mo taroga tiko, baleta ni Kalou e kacivi iko. Vinakata o koya me vakarokorokotaki o Jisu ena nomu bula. Me laurai o Jisu. Kua ni laurai o iko. E vei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Ko vinakata me dokai tiko o iko, na veicaki tiko o iko, o veicalati, na sa na calata kina e levu na ka mo vakalougatataki kina. Baleta na toka. Mo kila tiko ni o iko sega ni nomu. O iko sa nona. Sa mai voli iko tiko o koya, na sega na siliva se na veika e cakacaka wale. O sa voli ena dra talei ni Kalou. Mo nona na Kalou. E vei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Sa voli, au qai bese tale tiko na lako, e sa veicalati. Au sa volia na peni qo me veibaya e sitoa. Sa sega tale ni dua na dodonu tiko veibaya me mai taura vei au na peni qo, baleta au sa volia rawa. Sega ni lako mai o koya me kauta tale vei au na peni, baleta au sa sauma rawa. E vei keda na Kalou. Sa vakakina tale ga. O mate, tevoro, vuravura, e lewai iko tu dua na gauna. Ena loloma i Jisu na delana mai Kalivari, sa mai voli iko lesu, sa mai voli iko o Jisu mo sa nona. Sa mai voli mo lako tani mai na veivakabobulataki ni valavala ca kei na mate kei na vunau. Mo sa nona na Kalou. Kena ibalebale sa sega ni dua na dodonu ni tevoro. Sa sega ni dua na dodonu ni vuravura me kauti iko tale ke, baleta iko sa voli oti. Praise the Lord. Ka ko via vakadeitaki iko nikua. Kakua ni cuva tiko na ka ra kaya na tamata, na ka e vuravura. Kakua ni cuva na ka e yaco tiko e vuravura nikua. Nanuma tiko, ni qai yaco mai na dredre qo, iko sa voli, na Kalou sa na kauti iko, baleta iko sa nona rawa tu. A vola iko ciqoma, talairawarawa tiko na ka vinakata. Ni lako mai o koya, nanuma tiko, lesu, na lesu mai nei Jisu Karisito ena vaka na siga i Noa. Yalo vinaka, sa gadreva me matata vei koya. Levu na ka o leqataka tiko, leqataka tiko ga mo cakava na ka e vinakati. Na ka e veivakurabuti, na ka e sega ni vakabauti rawa mo cakava. Noa. Na vei keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Sa vakarau luvuci o vuravura. Ia o Noa kei na nona matavuvale, ratou cakava tiko ga na loma ni Kalou. Ra vosataki iratou, sega vakadua. Sega ni vakabauti rawa na ka ratou cakava, ratou tara waqa tu na loma dela ni ulunivanua mai Ararata. Ratou sega ni via leqataka, ratou cakava ga na ka e vinakati me ra cakava. Yalo vinaka, so levu na gauna dau taroga iko na Kalou, a cava qo, a cava qo. Yalo vinaka sara. Cakava tiko ga na loma ni Kalou. Cava na yaco ni o cakava tiko na loma ni Kalou? Se bera ni luvuci o vuravura, sa vodo o Noa kei na nona matavuvale. Baleta na ratou cakava ka na bibi tiko ni matavuvale. O ratou duavata. Dina ratou sega ni vakataki Noa na ratou vakabauta o ratou na nona matavuvale. Ia ni ratou cakava vata tiko ga kei Noa, ratou tokoni Noa tiko na cakacaka tiko kina. Ratou vakabauta tiko na ka e vinakata Noa. Na Kalou me cakava o Noa. Ratou veivuke tiko kina. Yaco mai na gauna ni vodo, ratou vodo. E via vatu ena yalo. Na rapture na lako mai ni se bera ni lako mai na great tribulation. Kena ibalebale sa lako tiko qo na so na ka lelevu da na vakamau, da na nanuma ka da na sa koya qo. E vei keda na se bera ni lako na rapture, se bera o koya na ka ya. Veivakararawataki levu se bera tu mai. So veivakadeitaki iko nikua. Ena vodo rawa o Noa kei na nona matavuvale. Ena qai luvuci na vuravura. Ena vei keda na Kalou ena siga vinaka. Kena ibalebale sa kena gauna qo. Sa rai tu ni vakatakilakila sa lako tu mai qo. Vakamatavuvale, tou yalovinaka sara, tou veitauri vinaka, tou maroroya na duavata ni Yalo Tabu, tou veirogorogoci, tou veiwaseitaka, tou maroroya na vision tou tiko kina. Stick to the vision. Kakua ni lomaleqataka na iko maroroya qo, baleta qo na digitaki iko na Kalou mai lako na ilakolako qo. Na ilakolako qo, kena icavacava ni talairawarawa kina. Na cava ga na iserau ni Kalou, na vuna vakarautaka tu na Kalou vei iko na siga nikua. Sa gadreva me cava i ke. Sa dede na noda veiwasei. Sa vinakata me na dua tiko ga na aua na veisiga Moniti. Au kerea me noda gauna vakamatavuvale. Na dau masumasu. Au sa mai tekivuna rawa kina nikua. Sa mai wasei rawa vei iko na ka dodonu me caka. Tolo vinaka, tou maroroya na duavata. Nomu itavi ta, mo maroroya na duavata ena loma ni matavuvale. Nomu itavi na, mo maroroya na duavata ena loma ni matavuvale. Nomu itavi, nomudou itavi ragone, mo dou maroroya na duavata ena loma ni matavuvale. Baleta na duavata, ni sa tiko na duavata, sa qai vakarota na Kalou, sa qai vosa na Kalou, sa qai yaco mai na nona veivakalougatataki. Na veivakalougatataki na nodatou matavuvale. Yaco mai na tu na Same wase 133 tiko. E cavuti kina, raica na kena yaga, na kena mata vinaka. Nona tiko vakayalo vata na veiwekani. E vaka na ilumu e tiri mai na kumi i Eroni. Tiri sobu na, e drodro sobu mai. Mai uluna, mai na ulu ni matavuvale, kumi na nona isulu vakadua i ra. Mai vei Eroni, nona matavuvale kece, vata iratou na gone, loma ni matavuvale. E vaka tale na tegu na ulu i Erimoni. Vuna na nona tiko mai kina na uciwai na Joritani. Na mataniwai, na headwater ni na ulu mataniwai mai ko ra drodro tiko mai kina na uciwai ko mai sucu mai na Joritani. Vakasuasuataka tu na bucabuca kece o Kalili. Na bucabuca kece ya ra gunu tiko kina. Bucabuca vakasisiria Filipai, drodrova tu na yasana. Bulabula vinaka ra teivaka tu na Isireli na gauna ya. E vatu ya na kena drodrovi keda sobu mai. Na uciwai ni bula, sa drodrovi iko tiko mai na uciwai ni bula. Ni tou maroroya na duavata. Sa maroroya na duavata, sa qai vosa na Kalou. Sa qai yaco na nona veivakalougatataki. Ena siga vinaka nikua. Na nona veivakalougatataki na noda matavuvale. Sa qai usutu tiko bibi na noda duavata tiko matavuvale. God commands blessing where there is unity. Sa tiko na duavata ena loma ni matavuvale, sa tiko na duavata ena loma ni soqosoqo lotu, sa tiko na duavata ena loma ni matanitu, na Kalou ena vakarota, ena vosa na Kalou, qai vakarota o koya. Me yaco na veivakalougatataki ena vanua na duavata kina na loma ni luve ni Kalou ena siga vinaka nikua. Kena ibalebale, sa vinakata na duavata ena loma ni matavuvale, ta vata kei na nomudrau rai me dua ga na vanua, dua ga nomudrau goal. Qara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Ena qai soli mai kena ikuri na veika kece oqo. Ragone, tou vaqara na matanitu ni Kalou. Kena ibalebale, sereki kedatou vavinaka me rawa ni vude cake mai na matanitu ni Kalou. Ko ra taroga na Farisi, ena yaco ni naica na matanitu ni Kalou? Qai tukuna o Jisu, na matanitu ni Kalou dou na sega ni raica i ke se ki kea, ni sa tu ga e lomamudou na matanitu ni Kalou. Me sereki gona na lomada kei na kena gagadre, kei na mavoa makawa, na bula ni sega ni veiciqomi tu vei keda, me rawa ni qai laurai mai kina na matanitu ni Kalou. Kena yalododonu qai vakabauti na mata nei Jisu mai na kauveilatai, ena yalododonu. Me vakabauti na ka me vakayacora o Jisu. Sa na qai vakatokai kina o iko mo vakayalododonu. Iko na qai vakatokai mo yalododonu ena vuku i Jisu. Koya ko qai soli kina vei iko na kena ikuri. Ena vuku i keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Na ikuri ni ka au vinakata tu qori. Sa laurai na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Ena qai soli mai kena ikuri vei kemudou na veika kece oqo. E vuku i keda na Kalou ena siga vinaka nikua. Sa vakamasu kina vei keda na siga vinaka nikua na vakarorogo tiko mai. Masu vei keda na luve ni Kalou. Keitou na lewe ni matavuvale ni Holiness Revival Fellowship e Viti, na veiyasai vuravura ni vakarorogo tiko mai. Au kauwaitaki keda vakalevu tu na Kalou ni Sa basika tu na rere ena loma ni matavuvale, ena vuku ni tauvimate lako mai, ena vuku ni dredre lako curuma tu. Da vakavinavinaka. Tou maroroya na duavata ni Yalo Tabu. Koya tou sa vauci vata kina ena loloma. Na loloma i Jisu ko tiko vata kei keda nikua. Kakua ni biuta sobu i ra, laveta tiko na kena drotini ga. Kakua ni cuva na dredre kece oqo. Cuva tiko ga. Mo vakadinadinataka tiko ni sega ni dua e cecere cake mai na delana mai Kalivari. Na loloma levu a caka vei iko. Na delana mai Kalivari era lolovira kece na veiulunivanua tu i Viti, i vuravura nikua. E cecere duadua ga na loloma i Jisu. Ko na loloma oqo, bula kina o iko, bula kina na matavuvale, bula kina na cakacaka, kalougata kina o iko na vanua ni nomu veiqaravi. Ena vanua na, e gona na provision a caka vei keda nikua. A tei na were oqo, tei na kau ena delana mai Kalivari. Na mate nei Jisu sa rawa kina vei iko mo ciqoma na ka kece. Sa vakarautaka rawa vei iko na Kalou na ka taucoko mo bula kina. Tukuna o koya mai na delana mai Kalivari, sa oti. Ka kece mo bula kina au sa qarava rawa. Sa qai vo ga iko mo vakabauta. Cakacakataki iko. Tuberi iratou na matavuvale me ratou vakabauta vata. Me Tou vakadinadinataka me tou duavata na cakacakataki kedatou tiko, me tou rawata na bula ni yalo savasava. Me tou tara cake na matanitu ni Kalou tiko e lomadatou. Tou qai vakabauta na mate nei Jisu mai kauveilatai sa rawa kina vei keda, sa mai voli keda tani mai. Veivakabobulataki ni valavala ca kei na mate kei na vunau. Meda sa nona duadua ga. Ka sa sega kina na dodonu i vuravura, sega dua kina na dodonu ni tevoro me lewai iko. O iko sa nona na Kalou. Tukuna tiko vei na tevoro, qori na siga nanoa, qori au sa cakava na baca sa oti. Nikua qo au sa nona na Kalou. Sega na dra tu qo, qo na dra ni Turaga. Sa yaga me matata vei kedatou na tu loma ni matavuvale, dua vinaka sara me vakadewataka vei ira na gone. Mo kila iko ta, kila iko na nomu itavi, mo qai vakadewataka tu vei ira na gone na bula ni yalo savasava, na bula ni veisereki, na bula e vinakata na Kalou meda vakabauta tiko. Kei na tara cake tiko na matanitu ni Kalou e lomada. Kei na vakabauta tiko na veika sa mai vakayacora na Kalou ena delana mai Kalivari. Iko na rawata kina na bula e vuravura oqo. Iko na rawata tale kina na bula tawamudu. Ena gauna kei na vanua sa vakarautaka tu o Kalou me nomu. Ena iotioti ni gauna oqo. Sa noqu masu me na vakalougatataki iko na Kalou. Kalougata vakalevu na loma ni macawa vinaka oqo da sa mai tekivu na rawa na kena imatai ni siga. Da nanamaki tu na veisota tale mai muri, da na sota tiko, au na ka vakadewataka rawa tu yani vei iko, mo nanamaki tu mai kina. Au sega ni vinakata mo calata na veika e vakarautaka tu vei kedatou na Kalou. Ena iotioti ni gauna oqo. Tou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Ena qai soli me kena ikuri vei kemudou na veika kece oqo. Tamai keimami na neimami Kalou, keimami tacake vei kemuni ena bogi edaidai. Na bogi neimami dau mai sota kina vakamatavuvale. Sa kerei kemuni na Kalou. Ka keimami sa mai rogoca rawa na bogi vinaka nikua. Kerei kemuni Turaga ni veivuke tiko na Kalou me matata na loma ni neimami bula vakamatavuvale. Me matata vei ira na veiliutaki na loma ni matavuvale. Vei ira na radini ni matavuvale. Vei ira na isolisoli. Vei ira na veiwekani era tiko dua na loma ni matavuvale. Me matata vei kemuni na Kalou ni sa gadrevi me dua bula vanua keimami rai kina. Sa gadrevi na duavata. Ko ni kauta mai na Yalo Tabu ni Kalou. Ko keimami sa mai vauci vata tu kina na loloma, ko na loloma ko ni a lomani keimami kina na delana mai Kalivari. Vinaka vakalevu sara na aua vinaka oqo. Vinaka vakalevu na itukutuku era sa mai ciqoma rawa na luvemuni. Vinaka vakalevu na veika sa ni sa mai vakamatatataka rawa, a dau lecava tu na veigauna sa oti. Keimami vakavinavinakataka tu na galala o ni solia na bogi vinaka nikua. Sa ni keimami rogoca rawa kina na domomuni. Kei na veika ko ni gadreva me keimami vakayacora. Keimami na rawa ni kune kalougata kina e vuravura oqo. Keimami rawata tale ga na bula tawamudu ena vanua ko ni sa vakarautaka. Vinaka saka vakalevu na daliga vakadua e rorogo vakarorogo mai. Vinaka vakalevu na yalo vakadua e ciqoma na nomuni vosa. Tamaqu me dua tale na itekitekivu vou vei keimami na bogi vinaka nikua. E siga ni qaqa vei keimami. Siga keimami na waraka kina na Kalou na nomuni talevi keimami mai, na sotava na neimami gagadre ena veigauna sa tu ni mataka. Keimami na rawata kina na bula vakacegu ko ni vakarautaka vei keimami ena iotioti ni gauna oqo. Cecere tu na nomuni matanitu, cecere na yaca ni Luvemuni o Jisu Karisito ena neimami bula. Dua bula na yaca keimami na rokova, dua bula na yaca keimami na tucake kina, keimami na qarava, keimami na vakadinadinataka tiko na neimami Kalou. Sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito, na Luvemuni, ko ni a solia mai mate ena vuku i keimami, keimami vakabulai kina. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na yaca oqo. Vinaka vakalevu na yaca ni qaqa, na yaca ni bula, na yacamuni Jisu. Ko ni a vakalevulevui na Kalou me uasivi na veiyaca kece ga. Keimami tekiduru kina na duru vakayadua ga. Ka vakatusa na yame kece ga ni sa i kemuni na Karisito. Me vakarokorokotaki na Tamamuni. Vinaka vakalevu sara. Sa vakarau me keimami vakasuka na tikina vinaka oqo. Vinaka vakarau me cava i kena na neimami rogo tiko na nomuni vosa ni Kalou vakamatavuvale. Ni vukei keimami na Kalou me keimami rawa ni vakayacora sara na lomamuni me vaka na nomuni vosa. Keimami qai cuva vata ka masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga ka iVakabula dina e duadua ga. Amen and amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Vakavinavinaka vakalevu ni sa mai rogoca rawa na ka e vinakata na Kalou. Na bogi ni mataka au kerei iko tou lai waseta, veiwaseitaka tale na siga ni mataka na veika tou malumalumu kina na nodatou loma ni matavuvale. Tou saga na nodatou gauna vinaka e vakatara na Kalou me tou vakavinakataka sara kina. Dau tu levu na yalo ni sega ni veiciqomi e loma ga ni matavuvale. Yalo vinaka sara nikua ciqoma. Accept, accept. Me rawa ni o dau toso kina vakamatavuvale na mata ni Kalou. Mataka tou lai veimasulaki, dou masumasu vakamatavuvale, dou identify-taka, dou raica mai na vanua dou malumalumu kina, Dou qai masulaka vata. Dou kerea na Yalo Tabu ni Kalou me vukei kemudou. Mo dou rawa ni sereki mai kina na yalo ni duidui. Me rawa ni dou tucake vata. Dou vakalougatataki vata ena nona loloma na Kalou. Siga Vukelulu, bogi tale na gauna vata qo, 8 ki na 9, da na qai mai veirogoci domo tale. So na itukutuku e vakarautaka tu na Kalou, e vakarautaki keda tu me da rawa ni toso tu ga kina e liu, me da voleka tu ga vua, rawa ni da vakavinakataka tu na noda veiwekani vata kei koya. Ena bula ni yalo savasava sa kacivi keda vata tu kina na Kalou ena siga vinaka nikua. Sa noqu masu, kalougata, dou kalougata tu na wekadatou na vakarorogo tu mai na veiyasai vuravura eso, mai Niusiladi, mai Okaladi, tou qase Rata, qase Voni, qase Den, vinaka vakalevu sara na dau vakarorogo mai. Vinaka vakalevu na dau vakarorogo tu mai Marshall, tu mai Wena, Brother Vilkesa, qase Freddy, vinaka vakalevu sara na vakarorogo tu mai. Veiyasai vuravura cava tale ni veivakarorogo tu mai kina. Au sa vakavinavinakataka vakalevu na Kalou ni rawa ni mai vakadewataka tiko na loloma ni Kalou. Me da rogoca rawa tiko na ka e vinakata o koya. Se tiko mai Amerika, se tiko mai United Kingdom, mai England, se Northern Ireland, tiko mai kina, yalo vinaka sara. Na itukutuku lako tiko, e tukutuku e vinakata na Kalou me da na talairawarawa, me da na vakayacora. Sa gaunisala me na vukei keda me da rawata kina na bula tawamudu ena vanua, ena gauna sa vakarautaka tu o koya vei keda. Ena siga, au sa loma vakabibi tale vei kemuni yadua sara. Sa noqu masu mo ni kalougata tiko na vu ni siga ni mataka, kalougata tiko na veiqaravi, na veivanua duidui ni veiqaravi kina. Ni tiko na cakacaka mana levu ni Kalou. Ni maroroya tiko na duavata sa kauta mai vei keda na Yalo Tabu ni Kalou. Body, soul, spirit, ratou ga me ratou duavata kece, ni ratou qarava na Kalou. Kua ni qarava ga na yago, ratou qarava tolutolu. Na yago, na loma, na yalo, ratou cuva kece vua na nomu Kalou ena siga vinaka nikua. Vinakati na duavata. Tou na qai raica kina na ka levu. Sega ni taqea rawa na veivakarautaki levu ni Kalou, vakarautaka tu vei keda. Nomuni tu na vakacegu, nomuni tu na veivakalougatataki ni Kalou. Sa loloma vakabibi tu yani. Sa noqu masu. Dua tale na gauna vinaka vei kemuni. Siga ni mataka. Me yacova ni da mai sota tale na bogi ni Vukelulu. Vakalougatataki kemuni na Kalou ena siga vinaka nikua.